lampu hitungan toh. Ini toli bro kan? Serius. pakai rasa garis itu berada ya mutung garis itu betul pura gari kata ninmi mama hantau ninmi oh nan pui dah men mah nanti nan ninmi ring tas nan pui ring Krishnapati Rasnapati molsom aku masih sangat mana 57 poncan nong bosan sana nirming teh gori sungai belum nong noi jena asunga neper tak peng nasi kamu peng kan nong lui gori sungai komandan kan kayak lui noi jena dua jena itu total nong lui awni nong 10 jena kan tak cuma serius nana cangta dua jena upasi lu jangan napal aji lu jangan sat jena upal lu nikah kan nepang sat upal lu nikah dua jena oh nepang lu sirika upal lu nikah Krishnapati molsom tanah Rasnapati molsom na ini driver ini bumbu kan Puspa sajon jamat ya ini umur besar na 24 na abo nang bahaya kisan kaimak lagi sedikit sakit ini bom hai tam nang sana musuh ini mau tamat bom hai banyak kok bakar ini tamat urno borok khorok bisa nanti sa ini gari bo orang kan 10 jana ya berarti bang ang lekah itu 16 jana salib lesa berapa 16 jana borok yang mal sih kemana omo bisingo total sih ning gari babak sama nih khorok bisa naik nanti bazar burum hati burum kaya rekam ini ba ini 11 jana deh baru sabli sa sulit tanah nih mal enggak bisingo ke neng babak sa thang naik bisingo khorok bisa naik 11 jana tekna 12 jana beri khorok bisa serius nah salah kau sudah serius Nojana, total 2 jana kana. Asnya bagi ekor jana. Korong. Accident nang nasi khorog. Acha nang thum gari thum para nang gari sob lena bazar burung bis hati burung
Mo tini bai tabuk sing jara bisi besok nenggar mo lain gari soka 4 বছর গাড়ি চালামানি আগবাই 2 বাজার tin de pula klai nang asa gari samani pa bisi klai ka nang bai se accident kawai ning ha oh yes tin ni pula na asa nang 4 bosor nang gari soka tin pula nah do nang sebuno majar hanai lama saya ba tam sani do ulam nak tei nang tam sanu mujo sarkar nang kun sani da nang lain yang goreng sana ni ma kung jalo nani yang kun sarkar ni bagi kun kok sani da lama kawni bagi bebas air de hanai kun sanan kere tani nang dengar ke gari sopi nai চলিয়া solia ya kesana kiri ka